nipis nih bisa mengobati batuk. Caranya kita peras. Ayo sini, lihat sini. Nih, sini. Boleh lihat sini. Nih, caranya diperas dicampur sama kecap nih. Ininya diperas tuh. Diambil airnya tuh. Airnya keluar kan? Tuh, airnya keluar kan? Tuh. Tuh sini, ayo lihat sini. Tuh, jeruk nipisnya keluar air kan? Tuh. Tuh, kok keluar ya airnya ya. Tuh, keluar airnya ya. Tuh. Ya, boleh nih. Bijinya nanti diambil pakai sendok nih. Caranya untuk ngobatin batuk kayak gini. Dicampur sama kecap. Kecapnya seperlunya aja. Ya. Nanti kita campur-campur kayak gini. Ya. Tuh. Supaya nyatu kecap sama apa? Jeruk nipisnya, air jeruknya. Ayo siapa yang mau nyoba? Aku. Ayo, nih Misa mau coba minum obat batuk herbal. Jeruk nipis sama kecap. Ayo coba dicoba. Tuh, gimana rasanya? Enak. Mau siapa lagi? Lingga. Nih, Lingga. Ayo sini Lingga. Manis asem. Manis asem. Alfa mau? Mau nyoba Alfa? Ayo sini. Tuh. Nanti sama. Tuh, siapa yang mau coba? Ayo, boleh. Oh, masih. Ayo dicoba supaya enggak batuk ya. Supaya enggak batuk. Ini aku juga. Kalau yang susah minum obat, minumnya kayak gini aja. Peresan air jeruk nipis dikasih kecap. Aku. Itu